I do, nga sada rohanta ate. Jadi songon i ma, amang pande nami. Gabe amang, gabe, raja nami, gabe. Jadi naeng pungkaon nami ma ulaon nami, tuan ni gondang nami, pos roha nami, inna roha, mamereng tingki hita, sirambe manis ma na boi patupaon nami tu hamu. Gabe. Asa di do saur-saur ni hamuna ulaonta on. Di na mamungka sahat tu na mangujungi. Mauliate ma. Gabe, gabe. Amang pande nami. Didok natua-tua, asa manggora sungkot di langit, parsuara tandus tu tano. Parkosi sitombus dolok, partagani parulu-ulu, parsarune parende-ende, partarias na malo. Dison hami amang na naeng mambuat tuan ni gondang nami ma hami. Pos roha nami, asa parjolo ma jo amang, alu-aluhon damang tu Amanta na martua Debata. Mauliate amang pande nami, alu-aluhon damang ma muse tu sahala ni ompung nami, sitiop patik dohot sitiop las ni roha na sian Amanta na martua Debata. Alu-aluhon damang ma muse nang tu amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo. Masa mate-mate. Boasa? Au na picik-picik do, ulang. Mauliate ma amang pande nami. Gabe amang, gabe. Asa si raja injak-injak, si raja injak-injak, patiop-tiop pinggan di hos ni mata ni ari. Asa Sianjur mula-mula, Sianjur mula tompa, mula ni halak tubu, mula ni halak marhata-hata. Asa marmula do na uli, marmula do na denggan, baen damang ma di hami gondang mula-mula i. Asa anggiat ma hami amang pande nami, ingot hami di angka dalihan na tolu i. Asa manat hami mardongan tubu, elek hami na marboru, somba hami marhula-hula, baen damang ma gondang somba-somba i. Gabe ma amang pande nami, adong do songon nidok ni natua-tua. Asa binuat ma tano liat mambaen pinggan pasu, laho mangaliat ma hami bona ni hasuhuton, anggiat tung gok pasu-pasu, baen damang ma gondang liat-liat i. Baris dua, baris dua, langsung baris dua, baris dua. Lanjut, baris dua, baris dua. Oh, iya. Lanjut, lanjut, iya, lanjut, iya, baris dua, baris dua, langsung. Baris dua, satu kita. Baris dua, sana isi. Iya, iya. Mauliate ma nami. Jadi songon i ma nang di hita na mardongan tubu. Ndang pola bera hita sisabisa babian ate, marsisukan, tapasahat ma tu borunta. Mauliate ma. Jadi songon i ma nang di hamu pamoruon nami. Pinasahat partingkian on tu hamuna atik boha. Naeng adong laos patupaonmuna tu hulahulamuna di bagasan tingki on, pinasahat partingkian. Gabe ma jala horas di raja ni hulahula nami. Tarlumobi ma di angka paribanku na adong di Aek Raso. Hamu ma maminta gondang ate. Molo hami sian luat na dao, dos tahi nami. Hamu ma mangido gondangta. Boru bere na adong di Aek Raso on. Pasahat hami ma sipagogo soara tu hamu. Mauliate ma di hita pamoruon ni si Raja Oloan naung dison. Alai sian hami di hamu tulang nami, hulahula nami. Gabe, gabe. Ala on dison boru, tampuk bolon-bolon pasahat hami ma nasida ate. Amangboru i ma, amangboru i ma isi, atur ma isi. Anggo hami dos do roha nami di hamu. Dos ma rohanta. Gabe ma angkup natoras. Raja nami, di hamu na ro ma pasahat hamu sangap tu hami pamoruonmuna. Gabe. Songon hata ni natuatua ma dohonon nami raja nami. Molo hami holan somba nami do na boi tarbaen hami raja nami. Adong do hata ni natuatua na mandokkon, ndang sundat inna pudun, ia sasap palia. Ndang sundut uhum nang pe pabaen nami pamoruonmuna nang pe so sadia ate raja nami. Mauliate ma di hamu raja nami, di hamu parmusik nami. Gabe ma gabe. Ala naeng ro hami marsomba. Marsomba hami tu hulahula nami, tu tulang nami, Bakkara si Raja Oloan. Baen damang ma na hombar tusi. I do. Masuk ma. Tulang, raja nami, hupasahat hami ma tu hamuna. Mauliate ma di hamu raja nang boru nami. Alani hita pe na ro marsomba pamoruonta, hita pe pasu-pasu tolu nasida ate. Jadi na ro songon i ma amang pande nami. Songon i ma nang di hamuna raja ni pamoruon nami. Didok na tua-tua, molo mandurung di Parapat godang do dapot pora-pora. Molo ro marsomba pamoruon tu hula-hulana, pasu-pasuan ni hula-hula i ma pamoruon i, hipas jala mamora. Alani i amang pande nami, baen jo ende na sibulbulon i, anu mangkatai hita. Gabe, gabe, gabe. I do. Boi, boi, Sitompul, Amang, Sitompul. Mangkatai, bisa mangkatai. Jadi. I do, ayo. Ninna roha, dison ma patupaonta silas ni rohanta tu anakkonta dohot parumaenta ate. Ndang adong arga 10, arga 50 pe boi do. Da? Oh, i do. Tong do, tong do, aku lik, aku do, mari, mari. Atur on, tarbaen dua-dua lembar halak i, asa mangihut sude. Beha di hita, boru, bere, bere, las taihuthon ma tulangta, hulahulanta. Mauliate ma di hamuna hulahula nami raja oloan. Mangihut ma hami sian pudi pargellengonmuna ate. Mangido ma tu hita. Jadi boha do na sahuta, sada ma hita. Mauliate ma. Amang pande nami. Naeng patupahon silas ni roha nami ma hami, oi, ko jam 7 kosai don. Silas ni roha nami, i ma tulang nami dohot parumaen nami. Baen ma jo gondang na hombar tusi. I do. Oke. Diboan di hita natua ni huta nami dohot pamoruon nami. Hita da hata na mangkatahon na tapatupa i tu bona ni hasuhuton. Adong niat ni angka boru si Raja Oloan on. Mangido nasida inna parsangombas. I do, dung sai on ma tahatahon jo, baru ni pasahat tu boru. I do na tapatupa i. Asa langsung ma on sitiop. Olo, boru, i do, baru ulu. Parjolo ma jo hami de tulang. Marhua ma i? Mangkatahon na jo hami. Oh, i do. Mauliate ma di hamuna tulang nami, hulahula nami Bakkara si Raja Oloan. Gabe, gabe. Dung sahat hami nangkin raja ni pamoruonmuna saluhut, mangihuthon hamu songon marlas ni roha, i ma tu lae nami dohot inang bao nami. Dohonon ma tu hamuna saluhut, asa ditampul do inna ingkau rata, binahen tu salesalean, di ulaon sadari on, sude hita marlas ni roha pomparan si Raja Oloan, tongtong ma hita diramoti Tuhan. Sahat ma inna solu, sahat on Tigaras, nga sahat sian hami pamoruonmuna, songon silua nami tu pengantin baru, luhut ma hita horas-horas. Pasahat hami ma tu hamuna tulang nami. I ma, las i noma muse nang. Hatanta i sali, ala sali masuk di ate. Hatamuna i ma, i do ma nangkin alok nangkiningan. Mauliate ma. Unang sai dua hali mangkatai hita. Gabe ma da, i do. Jala ninna roha, asa dung saut be, nga tahatahon be di hata na mangboru, sada do hita. Ninna roha, pinasahat tingki tu hamuna asa hasahatan ne. Parasatan nama. Inda, pasahat ma tu boru. Jadi, mangido nangkin angka boru si Raja Oloan parsangombas ate. Baen hamu ma, baen hamu. Di hamu parmusik nami. On boru si Raja Oloan on na mangido. Baen hamu ma gondang ni si Raja Oloan i naeng rap halak i mandapothon bapakna dohot ibotona. Ro tu son, ro tu son. Taruhon. Pasahat i. Iya. Alana. Baen pita-pita nai, baen pita-pita nai. Boru Sinurat. On na garang i, on na garang i. Na mangkatai, boru Siadahi. Iya, buka makuri. Iya, pasahat, pasahat. Iya, pasahat. Iya, hubantu be. Iya. Maju, maju, maju. Ini dia dari mana? Tarik pengantin, tarik pengantin. Habis buang muka. Nona setus telan cuek aduhai. Kalau na sudah, jang buang muka, jang setelan cuek nanti malu di kota. Kan bilang saja, jang pura-pura, aku sudah terima asal nona bicara. Tejus, tejus, telan cuek baru malu. Aduh, ini maju abang yang maju. Tejus, tejus, telan cuek baru malu. Aduh, ini maju abang yang rayu. Hura! Asal, apa isa? Aduh, abang, bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Jual manis tetap bisa, coba kasih effortnya aja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah semua. Setuju, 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 baru malu. Aduh, ini maju abang yang maju. Setuju, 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 baru malu. Aduh, ini maju abang yang maju. Jadi dari satu dulu, masih kencang kejagi, borongan-borongan. Jongkok kami parmusik, borongan-borongan. Sawer hamu ma jolo hami, borongan-borongan. Epeng di epeng, si busu di gondang. Ise na binere, si bolu di ulang. Epeng di epeng, si busu di gondang. Roma tongtong, lima boru hotang. Wah! Pasahat hami ma tu hamuna tulang nami, ula-ula nami. Jadi songon i ma hasahatan na i, ate. Jadi songon i ma nang di hamuna hula-hula nami na niambangan. I ma Rambe Toga Simamora. Ala naung simpul do ulaon tuan ni gondang nami, raja nami. Nunga rade be hami laho manomu-nomu di haroro ni raja i. Asa baen raja i ma angka na uli na denggan laho mandapothon hami raja ni pargellengonmuna. Mauliate ma, jadi songon i hasahatan ma, ate. Mauliate ma. Amang pande nami. Tao Toba haroroan ni mual na tio, ginjang na i huta panatapan. Baen damang ma amang sitio-tio, las padomu ma tu hasahatan. Mauliate ma. Ai buat ma angka tugasna masing-masing. I do, angka sitiop puro,